De Ken an den Daniel hu sech mat engem aneren Thema zu Déifferdeng beschäftegt. Hie seet iech, ëm wat dat et geet. Et gi vill Caféen hei zu Déifferdeng. De Ken an ech hunn en Dräistéck ausgewielt, fir ze weisen, wéi d'Nuetsliewen hei zu Déifferdeng ass. Ugefaang mam Café Maxim's hei zu Uewerkuer. Majo, moien alleguer, ech sinn de Scott, sinn de Wiert aus dem Café New Maxim's zu Uewerkuer. Wat mécht dëse Café aus? Bon, hei ass, hei treffe sech extrem vill Leit, déi sech, also respektiv esou Cliquen méi. Dat heescht, do huet ee puer Cliquen, déi wierklech, déi ginn, déi gi schaffen, déi ginn an d'Schoul an esou an treffen sech herno hei. Soen einfach, well dat eng Institutioun hei zu Uewerkuer ass. Also all Mënsch kennt de Maxim zu Uewerkuer an trefft sech eben, wéi gesot, hei fir owes an der Woch hir Pättchen ze drénken a respektiv weekends e bësse Party hei ze maachen. Meng Meenung zu Déifferdeng, also wéi gesot, ech als net, ech wunne jo och elo hei 10 Méint, ech komme jo eigentlech vu Schëffleng an deem Sënn, mee ech wunne mat menger Famill elo hei, ech si ganz zefridden. Ech fannen déi Gemeng ass, ka ganz vill bidden. Ech hunn zwee kleng Kanner, do ech gesinn do, do ass eng Zukunft do. Vun allem, ob dat kulturell, sportlech ass, wonnerbar. Also d'Leit zitt een, d'Leit, d'Clienten, ech schwätzen elo vun der Gastronomie, d'Clienten ginn eben éischter an d'Stad oder esou eraus. Also et kéint een, et kéint ee e bësse méi hei doranner maachen, dat stëmmt. Den nächste Café vun eisem Tour duerch Déifferdeng ass de Café bei der Gemeng. Den Thierry, Proprietär a geléierte Kach, leet seng gutt besichte Brasserie alleng. Bekannt ass de Café duerch säin exzellent Iessen an seng gemittlech Ambiance. An ech konnt mer net entgoe loossen, mech selwer bei den Dësch ze sëtzen. Alors, euh, mon prénom c'est Thierry et je suis cuisinier. Hmm. Et euh, ça s'appelle pour l'instant Café Bay Doggemeng. Mais mon idée c'est de changer pour Brasserie Bay Doggemeng parce que je fais quand même beaucoup plus à manger que je sers à boire et ça c'est ma priorité. Ça goûte. La rigueur du travail ne doit jamais nuire à l'humour. Au contraire, l'humour ne doit jamais nuire à la rigueur du travail. Je veux des choses simples, une bonne nourriture, un bon service, on rigole bien, tout le monde respecte tout le monde et je crois que ça c'est mon but dans l'histoire. Me délocaliser mais toujours sur Differdange parce que Differdange est une ville que j'adore. J'aime beaucoup surtout la, la, le peuple differdangeois est vraiment fantastique, une grande gentillesse et ça rien de commercial c'est en toute sincérité, c'est vraiment un, une clientèle qui est magnifique et me délocaliser pour un jour avoir réellement une brasserie euh, avec plus grand. Also hei zu Déifferdeng huet ee ganz vill Méiglechkeete fir nuets erauszegoen. Et huet een kleng sympathesch Bistroe wéi hei beim Thierry zum Beispill, wou dann jonk an och manner jonk Leit wéi ech sech dann heiansdo mol treffen an owes dann hänke bleiwen. Jo, et si ganz vill Jonker, déi sech och dohinner op der Moartplaz treffen, Summer wéi Wanter. Ganz besonnesch natierlech am Summer mat deene flotten Terrassen dobaussen. Da gëtt eng ganz Rei vu Fester, wou d'Leit vun no a wäit eigentlech op Déifferdeng komme fir ze feieren. Also dat Wichtegst beim Nuetsliewen ass jo, datt d'Leit eng gutt Ambiance fannen, datt se sympathesch Leit begéinen an dat ass hei zu Déifferdeng sécherlech de Fall. Wéi giff der d'Jugend hei beschreiwen? Ma ech giff et eng ganz jonk, eng jonk Jugend, well ech wëll soen, dat mer ganz vill Jonker hunn. Mär sinn eng ganz jonk Gemeng an mär hunn am Fong geholl eng keng richteg Mixitéit, well mer ganz, ganz vill Auslänner hunn. Mee déi sinn am gaang sech immens gutt z'integréieren. Eise Problem, oder mäi Problem, well ech mech awer vill mat mat Jonker auserneesetzen, ass fir déi Jonk iwwerhaapt hei ze behalen, datt se e gewëssenen Alter hunn, datt se einfach Déifferdeng verlooss hunn. An fir mech ass et eng wierklech eng Erausfuerderung, datt déi Jonk och kënnen hei zu Déifferdeng bleiwen, wunnen a fir an hoffentlech och schaffen. Wat ass kuerz Déifferdeng fir Iech? Déifferdeng, dat si virun allem iwwer 22.000 Leit, déi hei wunnen, déi hiert Liewen hei maachen, déi mat hiren Hoffnungen, hiren Ambitiounen oft heihinner komm sinn. An ech hoffen, déi esou wuel wéi méiglech hei spieren an dann hiert Liewe gutt hei kënne maachen. Déifferdeng ass fir mech d'Zukunft. Et ass lo scho mëttlerweil spéit an der Nuet an ech stinn hei zu Déifferdeng op der Maartplaz, d'Häerzstéck vun dëser Stad, virum wuel bekanntste Café hei zu Déifferdeng, dem Ikuvium, wou et heescht Party, Party, Party bis fréi an de Moien eran. Ech gi mol ënnert d'Leit. Prost! Welcome to Saint-Tropez. Moien, sinn Daniel Fernandes, sinn den Gérant vum Icuvium. Mir sinn elo säit dem éischte September hei aktiv. Dat ass mäin Associé, den Elsen Dos Santos. Mir hunn ganz vill lokal Clientèle, Déifferdenger a Leit, déi hei an der Géigend wunnen, Nidderkuer bis op Esch. Mir hunn och Leit aus der Stad, déi kommen, vue datt mir aus der Stad kommen. Jo, also hei am Icurium bidde mer, mir wëllen esou eppes bidden wéi an der Stad, fir datt d'Leit net bräichten vun hei bis an d'Stad ze goen. Also dass dass d'Party wierklech wéi. Voilà, bis 3 Auer moies, also et ass ëmmer voll, ass wierklech fir déi Leit vum Süden. Cuvium hu mer vill, vill Lëtzebuerger Clientèle an dat soll och esou bleiwen. An op der anerer Säit hu mir awer och Leit vun aner Nationalitéiten, datt dat e gudde Mix gëtt. Mee ech fannen hei zu Déifferdeng huet een wierklech gutt Leit, vill Leit. Déifferdeng ass déi drëttgréisste Stad aus dem Land an dat gesäit een och wann ee weekends heihinner kënnt. Esou vill Leit wéi hei zu Déifferdeng just an der Stad.